Kazu sidadaun xineza xoke negosiante fa'an pulsa ne'ebé akontese iha Hudi laran, daudaun ne'e iha hela prosesu identifikasaun. Komandante Seksaun Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Polísia Afonso da Silva hateten, kona-ba kazu sidadaun xineza xoke negosiante fa'an pulsa ne'e sei iha hela prosesu identifikasaun. No komandu sei hein hela vítima nia kondisaun, bainhira di'ak mak bele foti dadus kompletu. Aleinde ne'e, liga ho kazu ida-ne'e, depende fali ba vítima hakarak rezolve família ka lori prosesu ba tribunál, tanba PNTL nia parte foti dadus, maibé rona mós husi vítima ho suspeitu. Iha dia 14 dadeer-saan, 10 e tal, akontese duni asidente ida iha área Hudi laran, envolve xineza ida ho ita-nian sidadaun ida ne'ebé baibain fa'an pulsa tuur hela fatin, depois xineza ne'e bá loja atu bá kompras iha loja, depois maka lakon sentidu, hamosu asidente. Xoke ita-nia sidadaun ne'e, ain sorin, tuir informasaun investigasaun, ain sorin loos, ain sorin karuk, ain sorin karuk, tohar ba rua. Ne'e tuir be investigasaun ne'e, informasaun husi investigasaun. Esperiénsia tuir baibain, bainhira kuandu envolve asidente, ita rekolla evidénsia sira, envolve mós kareta ne'ebé nia kondús, no mós sidadaun karik nia iha karta kondusaun, baibain ita bainhira kuandu submete ona ba investigasaun, ita prosesu normál. No kazu ne'e sei iha prosesu investigasaun hela, sei la'o hela. Identifikasaun hotu ona. Hein de'it vítima, vítima nia kondisaun. Kondisaun loos ona ita depende ba na'in-rua ne'ebé envolve asidente. Karik sira iha hanoin hakarak rezolve família, ita fasilita, polísia nia pozisaun maka fasilita prosesu. Ne'ebé, bainhira kuandu sira na'in-rua hakarak rezolve tuir família, ita fasilita. Hakarak ba tribunál karik mós, ita fasilita atu prosesu ne'e atu nune'e kanaliza ba tribunál. Depende vítima, vítima ne'ebé agora daudaun nia kondisaun grave hela. Ita hein vítima nia deklarasaun. Evidénsia kareta asegura ona iha Tránzitu Munisípiu Dili, hein prosesu ba oin. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.